Pagi ini saya ada pesanan ya. Ini namanya rica-rica ayam kampung asli guys. Satu porsi ini matang ini sudah harganya Rp70.000. Murah dan terjangkau, ayam kampung asli dan semuanya dimasak guys. Dan ini jika kalian pesan dan harganya sangat terjangkau. Jadi satu ayam utuh kita masak, kita olah, dan nanti setelah ini kita antarkan.